Ini tamni bagi norok obo hai kok tuma thumnai rokno ringgi norok camera bwskango phaini nangka. Puilano phungkaham khulumka joto nai tongnai rokno kai tini sing kok thuma thumnai rokno ringgi asungna nangmani karon hingkai angko Asrambari 26 number Asrambari ni kaisa independent candidate kai tini sing Tiprale ni bagi fight khlaithani belai dukho bonango kosto bonango tini amakino salkisa sigang ni salo ang kaisa statement niman norgoi ani bungoi complaint file khlaijakha kai tabuk jonogondok lukurok wansungna ningthun angto tini kubui kok satani ani tini ani bungoi complaint khlaikha je borok corruption khaibini ang corruption against samani je borok Tiprale no sanamna naya Tiprale ni bungoi simi rajnitik thing tongo hini ang kok samani abono tini ani bungoi complaint file khlaijakha ang semanka kai tabuk ang nayo jonogondok kubuni lamo hintun kubui bain tongthun haini salo je kubui ni lama no romboi je kubui ni samung tangnai soi Tiprale ni bagi fight khainai borok no jonogondok bud diwan hnai ang asa khlaio te phainai salo anono koplai khayen hnai ang asa pati tong Hasten lukurong le nung je obo haike kuplai ni bagi je kok khosaro ongkete aboni yagulo tini nung nono je obo haike complain khlainai a complain khlainai rong le nung tam sanan musung paithago. complaint khlainai rongno ang sana musungo kubui kathani lamo himtun sudu rajnitik bai simi chini Tipra sarok mathangjakya Tipra sarok no soi mathangna hingkai bini jodi no bo corruption khayana tongkha hingkai bini bo sak bai thangno proman khlaithun bo rang puisa chamani kwrwi ba corruption khayman kwrwi amsung sa